amashirahamwe yabikorera ivyabo arenganya abakozi. Leta igiye guhaguruka nayo ivugira abo bakozi barenganya. Ishirahamwe rizi ko rihagirukana abakozi bidaciye mu mategeko. Leta izomuvugizi wabo bakozi. None muzoyinesha. Kuva ubu nimukurikiza amategeko. Kubera iki umukozi aje gukora iwawe arindiriye aba yarahejeje gupanga imigambi yakazoza. Umwirukanye rero imyaka ari yarateguye itarahera ubuhejeje kumucira igice cy'ubuzima kuko ivyo ari yarateguye bica bipfa. Mugabo ni wabushaka ukavuga uti wese ukeneye wa mukozi we. Tumutekerera ataha afise. Tumutekerera ataha afise. Eriko urashobora kuvuga uti jewe wa mukozi we wese ngukeneye. Mfumye nemera ndaguhembe ayo wokoze gushika upasuye mugumvireho birashoboka. Muga muhe yamuhe kutamukeneye yamuhe. Leta rero izotondera abo bakozi birukanwa. Aho tuzosanga mwabarenganije barenganurwe. Mugabo n'abakozi rero hari habarenganya abakoresha. Ugasanga aricaye ntacaha amaboko. None ashaka kuzohembwa atacu yahaye amaboko. Zamurabaha amanota mu gitabo cy'amategeko y'akazi. Narabonye yuko ironka mediocre inshuro zingahe ucutaha. None sivyo. Amategeko akurikizwe atahe. Ivyo kuvuga ngo uri muri sendika ngo ntucumura. Bazogufata nk'umukozi ntibagufata nko muri sendika. Rero jewe novuga nti ingorane fata ko tuzisangiye. Leta y'u Burundi isangiye ingorane n'abakozi. Twicare hamwe zose tuze turazitorera umuti. Kubwa ngingo nosaba yuko nimiburi mu mezi 3 bampa icegeranyo cy'ibibazo bihari duca twicara hamwe tubitorera umuti kandi bizoca bigenda neza.